Herkese merhaba. Evet arkadaşlar, 3. sezonumuzun ilk bölümünü hep beraber izledik. Emeği geçen ekibimize, oyuncu arkadaşlarımıza ve bizi severek izleyen siz değerli izleyicilerimize sonsuz teşekkür ediyoruz. Yeni sezonumuz tekrardan hayırlı olsun. Küçük şampiyonumuza kocaman sevgiler. Kan çekleri Solmaz. Kan çiçekleri solmaz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup bize destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.